Bueno amigos, vamos a quemar esta bolsa de palomas de trueno toda completa. Vamos a hacer una pequeña fogata y pues a ver qué tal prende. Así que vamos a empezar con este video. Bueno amigos, ya tenemos colocado todos los cohetes. Tenemos alrededor lo que se llaman dulces o torbellinos, y tenemos en medio un montón de palomitas de las chiquitas. Entonces vamos a prenderlo y a ver qué es lo que pasa. Ah, sí, apenitas y me alcancé a quitar, apenitas. Pero creo que sí sobraron algunos. Ahorita vamos a ver cómo se vio en cámara lenta. Sí, sobraron bastantes. Que como se expanden todas al momento de prender. Amigos, ya volví a acomodar todos los cohetes que sobraron, que no alcanzaban a prender. Así que nos dio para hacer otra mini fogata, así que vamos a encenderla. Aquí faltó otro. Vamos a prenderlo entonces y a ver qué tal quedan estos últimos que... Bueno amigos, espero que les haya gustado este video. Pues sí, prácticamente se quemaron todos los cohetes.